Sebelum ke penjelasan, perkenalkan nama saya Raika Ramadhani dari SMP Negeri 134 Jakarta. Saya berada di kelas 8G, nomor absen 25. Kalian sering loh melihat pesawat sederhana di lingkungan sekitar kalian. Contohnya yaitu tiang bendera dan sumur. Tiang bendera dan sumur memiliki fungsi yang sama, yaitu menarik beban ke atas. Dia menggunakan pesawat sederhana yaitu katrol tetap. Alat sederhana berbentuk roda beralur yang digunakan untuk mengubah arah gaya agar pekerjaan menjadi lebih mudah. Katrol tetap tidak mengurangi besar gaya, tapi membantu manusia menarik beban dengan arah yang lebih nyaman. Contohnya yaitu tiang bendera. Katrol tetap disebut tetap karena posisinya tidak berubah saat digunakan. Walaupun tidak mengurangi gaya yang dibutuhkan, katrol ini mengubah arah gaya. Kita bisa menarik tali ke bawah untuk mengangkat beban ke atas, sehingga terasa lebih mudah karena memanfaatkan berat tubuh kita. Katrol tetap terdiri dari tumpu, beban, kuasa. Rumus dari katrol tetap yaitu Km sama dengan lengan kuasa per lengan beban sama dengan 1. Sekian video penjelasan mengenai katrol tetap dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.